Bagenzi namwe bamenyesha makuru, ubwa mbere nagomba ndabashimire ko mwigoye mugashika hano kugira ngo tubabwire ubwa mbere abo turi bo. Turi amashyirahamwe atandukanye yo ngaha mu Burundi, eka mbere n'amashyirahamwe yo muri diaspora. Tukaba rero tumaze iminsi dukurikiranira hafi ibiriko biraba ku gihugu cy'u Burundi. Uno munsi twazindutse mu myiyerekano twerekana ko tutanezerejwe cyane n'ingingo zagiye zirafatwa batatugishije inama nk'Abarundi. Tubabwira yuko inteko zishaka kuza mu gihugu cy'u Burundi, Abarundi ubwabo bagomba kubanza kubyiyemerera. Rero nk'userukira urunani rw'amashyirahamwe y'Abarundi mpuzamakungu, icyo twita mu kinofunofu Coalition Internationale de la Société Civile Burundaise. Muti none urwo runani rwatanguye gute? Twari dusanzwe dukorera mu gihugu hagati i Bujumbura, hanze y'igihugu, mugabo twasanze ari ngombwa yuko dushyira ingufu hamwe. Ishyirahamwe Mandela Peace Center nsanzwe ndongoye niryo ryafashe iya mbere, kubera ko umuhuza Mandela yari arajwe ishinga n'uko Abarundi bakorera hamwe. Dusanga yuko amashyirahamwe y'Abarundi nayo niyakorera hamwe azogira ikintu gikomeye mu guteza imbere Abarundi. Twebwe rero dukorera Abarundi haba mu gihugu hagati, haba ngaha i Bujumbura. Nagomba ubwa mbere ndabereke yuko ya liste yuko amashyirahamwe yadutumye menshi turi kumwe ngaha. Ngaha nobereka yuko bamaze gusinya icegeranyo cyerekana yuko uru runani si amajambo gusa, ni uko twashatse kwereka amakungu yuko turiho. Iyo bavuze rero société civile, abandi abantu benshi babona umuntu umwe, bakabona abantu babiri, kumbure kubera bakunda gusangira cyangwa bagahurira ahantu. Rero icyo kintu twagomba tukimenyeshe Abarundi n'amakungu ko société civile igizwe n'Abarundi biyemeje gufasha Abarundi bavuye mu mihingo y'igihugu, bavuye no ngaho i Bujumbura. Rero twagomba tumenyeshe yuko no mu gihe ibi biganiro bitanguye kubera i Bugande, twarababajwe cyane nuko ata muntu n'umwe yigeze akontakita cyangwa afata icyiyumviro cyo kuza kutwegera nk'amashyirahamwe y'Abarundi ngaha mu gihugu cy'u Burundi. Icyo kintu rero, aho bicaye i Kampala, twagomba tubabwire yuko icyo kintu cyaraye kitubabaje. Turi ngaha, bakoranye, twebwe ntibigeze batwegera ngo batubaze yuko dufise ijambo. Duheruka kwandikira umukuru w'igihugu cy'Ubugande, Nyakubahwa Museveni, tumubwira yuko twifuza kuja mu biganiro. Rero urwandiko duheruka kumwandikira rurahari, nguru. Urwo rwandiko yararuronse, ariko nta nyishu twaronse yuko tuja mu biganiro. Tumaze rero kuganira n'abarongoye amashyirahamwe, twafashe ingingo yo kumenyesha Uburundi n'amakungu yuko twamwandikiye muri aya majambo cy'igifaransa. Twamwandikiye tuvuga tuti: "Nyakubahwa, mu gihe ibiganiro biri hagati y'Abarundi bigiye kubera i Kampala, urunani rw'amashyirahamwe y'Abarundi turifuza kuba muri ibyo biganiro. Ko mwavuze yuko ibiganiro bizohuza Abarundi bose babyifuza." Natwe rero twarabandikiye nk'uko duserukira amashyirahamwe arenga 50 yemewe n'amategeko mu gihugu cy'u Burundi, kugira ngo mutwemerere natwe dutange intererano y'ingene Abarundi botorera inyishu ibibazo byabo. Sinorandira byinshi ngaha nsoma urwandiko, abaza kurukenera murabandanye musome ibirimwo, ariko ahanini ni umubabaro w'uko ibiganiro bitanguye nabi, bitanguye nabi, Abarundi babaca ku ruhande kandi aribo bene igihugu. Tukaba rero dusabye ko umuhuza yo kwikubita agashi, akamenya yuko amashyirahamwe y'Abarundi ariko arakorera mu gihugu yahisemwo kudafata ibigwanisho, yifuza kuba muri ibyo biganiro. Babisubiremwo, batumire Abarundi bazobe bari i Arusha umutima wemye, bafise ijambo rimwe, bashaka guhura baganira ijambo rimwe, ijambo ry'amahoro. Nkaba rero nongeye kubamenyesha yuko urwo runani rwaraye rufashe ingingo rwo gutanguza ku mugaragaro ibikorwa by'urunani rwa société civile ngaha mu gihugu cy'u Burundi. Ejo n'ejo bundi ntibaze bongere bace ku ruhande bavuga ngo nta société civile ihari. Irahari. Tukaba twiyamirije uwo wese yafashe inzira ya violence, ni ukuvuga inzira itajyanye n'agateka kazina muntu, ko ibyo bintu yobishyira ku ruhande akaza akifatanya natwe tugakorera igihugu cyacu. Tukaba tubashimiye. Tugire amahoro mu gihugu cy'u Burundi. Murakoze. Mu Gifaransa.